Awang Batara Guru Mudul Batara Guru pada botak Partarias nama lo Horo Amang Batara Guru Sioloan Jala Horo Batara Guru Pauloi Alani Amang Tijolo Ikonadun Dipuri Ikonadun Tijolo Paimaon Ditong-atong apa ikut pajagaron Alanang manoktor mahamri sondoangin Ima pinopperni dainang nokperjoloon Rabdo tami hangina Rabdo guru nami Pita-pita nami Lau mangiro pasu-pasu siya namatta mertua di bata Amang pate nami Perjolo majo Adu-adu hudamang Tua matta mertua di bata Aido namarotok kita Disalu gulbi ni golutta Mauliate mamang Saunare piyama Tuta Daud panguru di balian Alu-alu hodamang ma Mauliate mamang Adon susahat kuasatan nai Pasal mamang parit kari Ang giat sakti Ulah sakti perlenggaran Pasal mamang Pasal mamang tua sahatan naik madudu idon na tua-tua siatur mula-mula siatur mula topa permulaan nehuta perserahan ni jolma pandamang masa ni kodang mula-mula latak kastaboto marmula salhuna nasa natinot pani debata Laos penghutur damang ma tuhodak sumpah-sumpahi asal sumpahami amat tade bata doon sa alani sudis tuan na torong padamang mana sumani narion lap tutoron na pagparang namin terlumubi ma Pemparang di dainang nata padu-padu pun asang giat tutu diapkan asal pada rokat dope asal bertanda sawona dia marsibaturi sawon dalan di panggalangon nami di tua-tua on maju sian najanok makilap sian nado sirokat ni todi sirokat di badan nado kan nasor majuannya nabi tujulan yarion suak somoniaka naso marurat tutoru asang giat marurat tutoru si badan tubu marbulu tugicak si badan tongam mardaka tu siya mutabirak siya bayan na jagar asa dukpak sa kong nirangan na tua-tua asa bintang na riris matopon na sorok anak petong riris buru petorong padaman mana sumani Saudara damang manusia imagodang siga betaw ni ang giat marhite-hite udah utas sadariong lam ditabay di bata pasu-pasuna gabi dan diula di balian sinur na pinahan di huta lam titibona akapat di berpangkat mangomo akapat tiga-tiga ada jumpak song nerong na tua-tua asa di dulu maritua hudi kembali perkadongan saat kami sorban bertua jalan teruli nang dia kasih nadongan padamang mana sumani masa tumpanero hanya mata mertua di bata lau manolopi lau mangoloi sudina tapangilo di ulau tau pendamang mana sumani Mauliate mamang saunare piamak pada nami pada mama sani godang siliatoni asa mangaliat tami pita-pita nami lau mangido pasu-pasu ingok dohami diratari na tua-tua nama dokon uli lehet doin na pinggap mungkin di tano liam binato pinggap pasu
dengan 5 amet tong mangalian na marahula burung nasuton dalam nami mai lau mangido pasu-pasu bae mana sumane. Dauduti macarata madu atas gabi-gabi umanor terma sudi boru nabi ima boru tuhu boru suut boru diapuan boru na tua rapdot si maduan di boru rak madot bere iba bere nabi rak roma amur raja di boru. Memang udah di bagasan dari Sadario ima di pesta Salmat Longina Tulangong Salimat Longina Tulangong Bang Ido tu amat tamat Wata asa anggita toh sahat pinitan ulau di bagasan dari Sadario gabi hari pangalapat tua pangalapat kaspas mau di hanguna bulan nami tadungan di Goparana Bang Ihuma Rakdo kami boronguna Maksud Ido semua sa balik pagabi itu pada kos kedua hari teman-teman kami na rumah boru pas masuknya teman-teman di mata
ala tepak dohita masih pauluruan matuturan di batutu sahama di masalah Tuhan ulau tadi bagasan sadariong di jujur godoni dan pulangong jaka nauraskop di laseroha agiat mak masa-masa mamat temas dua ribata asa tabak kalasiroha tugijang darion di hamuna ulau nami teluma di koparina pulangon mengihuk ma rapdo tay berumuna asa sok-sok nang akasi nang lasirohata di koparina duduk tidak bagi bata matong nang kalasiroha dia ka koparana asa pinik tanah ulau di bagasan ares-arerio asa dipaksakan kedua asa bertanda masangon lagi masih batu mati semodalan ya kadalan di Panggabian parhulasan nangaka gajani umur si pasoson yang teman tole bata di hitan berbolu tu di jangan dari asa ibuk hata nauli ibuk hata ringkan asa saat ini selalu masa mati-mati tiga ras asa bunga saat panggilan nami tu amat teman tole bata asa saat kita gabe satu na sorma tua pas masoni amat tamat peribata orang semadi kita saluna nama hudaman baru bawa cina matutu jadi pada bangun lapar ala nama perbahaya nomor baru asa bekal mamang godang ulang-ulangi dan udang mah tu godang sama-sama lagi lalu pada udang mah tu godang sitaro bahan sitor barui asa masuk-masuk tempat peribata dia tu torok mah anak dok baru di hame nama hudaman baru lalu pada udang mah tu godang si gabi tahun asal giat merhingga ulah di bagasan dasar riong asa gabi nani ulah sinur napina dihami na marhuda merbaru lalu pada udang mah tu godang sini atau ni asa lihat mah panggabian dak parorasa dihami na marhuda merbaru lalu pada udang mah tu godang sitio asa tani asa saat nauli saat merenggan si pas-pasun yang tempat peribata dihami na marbaru hula merbaru tu gijang dari rawan pandang mana udah dari kani entena apula-apul di bata